Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum de lei, i Awang Riame, namai hebaikeu zie 25, sum mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Joint statement ge Shin Bet Intelligence Agencyme ne tettibe hemamai ge sa ze, Israel Defense Force, IDF sipaime ne Gaza dei ge Hamas sipaime kambaibe bam ramme nchat ze air strike tew ze bomb di dibe tuâkeu ze puakpatbe gene target penui ne ka'nchatbe 320 tew nsia tuâ ni de lei ze kacheu de lei. Zai aige penui gu statement ge ranggaibe chai sui ze Israel sipaime ramme ne Gaza kedei ge Hamas sipaime kambaibe bam ramme ge penui gu hereine limbung tei lu ze air strike bomb kedi kedibe tuâkeu ze puakpatbe gene heki building kedi kedibe kechâm châmbe ramme ze du tew nsia ni de lei ze kacheu de lei. Zaine tunnel bukda ramme ge du air strike tew gai, Hamas zaine Palestinian Islamic Jihadme bau gu local head office ramme ze du air strike tewbe gene tew nsia ni de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Hamas sipaime ramme gu hereimerua kechâm châmbe mortar zaine tank launcher ramme ze du air strike tewbe gene tew nsia ni de lei ze kacheu de lei. Anui Nagame gu sipai NSCN-IMme ne nzenai dam mai ge sa ze NSCN-K Major General RETD Angmei Group mina hang 11me General Secretary NSCN-IM Thuingaleng Muivah kang gene tâtew ra hangge NSCN-IM ge herua gai de lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland gu Governor La Ganesan ne State Bharatiya Janata Party, BJP President Benjamin Yepthomi ze People Democratic Alliance, PDA, Coordination Committee, Status of Cabinet Minister gu co-chairman hangge kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland gu Governor La Ganesan ne sa ze chuna pechu co-chairman hangge kelang gaibe ze kelo ze wangchang gu lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Mon District ge tettibe hebaikeu zie 22 mai ge NSCN-KYA sipai mina hangkat Assam Rifles sipaime suage surrender tew wang de lei ze mansapaume ne nzenai hebaikeu zie 24 dam mai ge sa lei. Zai chige Assam Rifles sipaime suage surrender tew wangbepeu NSCN-KYA sipai ne hereimerua surrender tew wangbe ge gimi poine pistol kat zaine pechibung kechum teiwang de lei ze sa lei. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne nzenai hebaikeu zie 24 dam mai ge mansapaume suage sa ze chuna state ge hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe lam gene desi sia ze bambe ze kelo ze mâ tie mak ze misui yibe zaine desi yibe ze state ge ngau dai gu lei ze kacheu de lei. Zai pesuangka ge du Chief Minister N Biren Singh ne kacheu lei, state ge desi yibe ze 90% na wang dai de lei zai mâ tie mak ze kelo ze desi yibe ze state ge tingtie gum ze lungtimi chai ze ngau dai gu de lei ze kacheu de lei. Zaine Mizoram gu Chief Minister Zoramthanga ne tettibe hemamai ge sa ze, state ge assembly election henai kum tingkum kum 2023 ge bamrabe lam gene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi state ge election campaign wangbe ge stage ge nguantau nsa mak ku lei ze kacheu de lei. Zaine Mizoram ge henai kum state assembly election bamrabe lam gene zaine BJP candidateme hangge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi Mizoram ge election campaign wangrabe ze wangdarabe hebaikeu hezie 30 mai dezaine western part of the state Mamit town ge wang gu lei ze kacheu de lei. Zai Mizoram gu Chief Minister Zoramthanga ne BBC News ge interview lube lu sa ze, Mizoram ge ze Christianme nia lei zaine Manipur ge ngkime ramme ne Christianme gu heraki hai hai ru tu nibe ze chize Mizome de lei ze kacheu de lei. Zai aigumbe maning ze lunei maluisui zaine kanggi lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene namai lut ge BJPme je pa pelung siabe zene pe gu partyme hangge kansinbe minus point kedibe de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Zoramthanga ne sa ze Indiaram gu Prime Minister Mizoram ge state assembly election bamrabe lam gene election campaign wangbe ge perunne wang ze platform ge perunne samdam dezaine yi gu lei ze kacheu de lei, zai pa du stage ze pa hangge chamchei ze perunne tei gu lei ze kacheu lei. Zai Zoramthanga ne sa ze Myanmar gene, Bangladesh gene zaine Manipur gene kakleube kakebuakbe patbe lam gene Mizoram ge ziemmename ramme pakwang gai ze kanseu lei ze kacheu de lei. Kagene Indiaram gu centre lam gene mâ du kangngabe ga ze Mizoram gu government ma Indiaram gu centreme pipa chai ze sui ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Myanmar gene, Bangladesh gene zaine Manipur gene tewdau lak ze kakleube kakebuakbe patbe lam gene Mizoram state ge ziemmename ramme refugee nsie chang ze nseukuame mina chang hedai riâ la lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge kakleube kakbuakbe patbe lam ge ngkime nai Kukime kakge du Indiaram gu centreme ne pie ze ning tinggeu ze tew ntia ze desie yibe ze teiwang dai ra kau lei ze kacheu de lei. Dezaine hezat kena kakge kakleube kakbuakbe patbe lam gene Manipur gene Mizoram ge pakpat ze nseukuame ramme penui ki zaine penui ram penui dei tat dai chi le ra hangge zeu ze kacheu de lei. Zai Mizoram ge henai kum State Assembly seat hedai gu election bam rabe ze kerukeu hezie sena mai dezaine bam gu zaine nduikeu hezie kechum mai dezaine vote ze seidai gu lei. Zai South India Tamil Nadu Chengam District taige tettibe hemamai tingmuî hige gari kedibe state government gu bus benai car SUV gi hedau ze mina hangkereu ze katme je pungbe accident tewbe gene SUV gari ge chume mina hangkereu ze katme ruage mina hangsena mpeumi mâtâtewme chai di de lei ze kacheu de lei. Zai chi mina hangsena chai dime ruage ze mina hangmengeume Assam gene Tamil Nadu mâtâtew ra hangge tatme lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Dibrugarh District Moran kacheube bam ge du tettibe hemamai ge Durga Puja hengi kahengibe ting ge mpuimi henapoine pe tingkum kereu ze kat kaube zi Rasmita Gore benai pe pui pandal ge Durga Puja hengi kahengibe bam ge wang ra hangge tat ra tatpatbe ge policeme gu gari ne ai mpuimi pe tingkum kereu ze kat kau ze ketau bei ze chai di lei ze du kacheu de lei. Zai chige policeme gu gari ze Durga Puja hengi kahengibe ge duty tew ku lei ze kacheu de lei, zaine gari ze nzat kesang lei ze kacheu de lei. Chigene mpuimi henapoine pe tingkum kereu ze kat kau ze ketau bei ze pechu ze Dibrugarh Medical College and Hospital reheuki ge teiwang gai de lei ze sa lei kelo ze. Kagene pechu chi reheuki ge teiwang gai ze pa kahezambe gene i pat lak ti ze reheuki gene pa keringbe je sau gai di de lei ze kacheu de lei. Zai senior police officer ne sa ze aipau lam ge chuna penui investigation lu la lei ze kacheu de lei. Zai IMDme ne sa ze North East State, state pebâm kechâm châm Manipur, Mizoram, Tripura, Meghalaya zaine South Assam ge nchunai hebaikeu hezie ngkai ze seruk ba mai riâ kechangbe ting ze rui nchi sang ze rui gu lei ze kacheu de lei. Zai pebâm kechâm châm ge ting ze rui nchi sang ze rui rabe ziegene IMDme ne mâ nting ra hangge rang tuâ gai zaine nggeuki zaine sungkling ge hekatewme ramme ze du nting ra hangge rang gai de lei. Zaine Manipur ge kakleube kakbuakbe patbe lam gene state gu government ne mobile internet service nam ze kamtuâ nibe ziegene kelo ze lepat gai de ra hangge kie ze demand tew ze All Naga Student Association Manipur lam gene Hill Ploram ge government gu tâ ki ramme ze bunwang ze la de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge du Naga Student Federation, NSFme ne Nagaland gu governmentme ze Inner Line Permit, ILP ze state ge kai mi ze kai ra hangge kie ze demand tew de lei ze kacheu de lei. Chige ze ngkeune ze Dimapur District ge tatbe bam ge zaine wangbe bam ge ze ILP, ai Inner Line Permit ze kai mi ra nting ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine NSF ge besuitewme ne sa ze Nagaland Dimapur District ge ILP Inner Line Permit kai mi makbe ziegene ngki herame ramme ze Dimapur ge ki kaksang de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene ai ngki herame state zaine countries pebâm kecham kecham gene wangme je pi ze nting mi ra hangge ILP Inner Line Permit ze Nagaland Dimapur District wangbe bam zaine tatbe bam ge ze state gu government ze NSFme ne kai mi ra zaine kai ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Aigene namai hebaikeu hezie ngkai ze mengeu, sum mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je ta de lei.